Kuchokera ku nduna oyang'anira za m'mayiko akunja kunoko ku Malawi afotokoza kunena kuti anthu amene anamwalira pa ngozi ya basi ku South Africa matupi awo akhala akufika kunoko ku Malawi mawa ndithudi, ndipo afikira ku Mwanza border post. Ku boda ya Mwanza yomwenso anthu aku Zambia amayitchula kuti Mwami boda. Iwo watu ndonena kuti abweretsedwa ndi boma linachita madongosolo onse kuti akanyamule kumene kudzana ma transport onse bwinobwino autali mpaka na kudzafika nawo kunoko, ndipo adzifika mawa ndithudi. Pokambapo akunena kuti ndi Amalawitu okwana 80 amene adamwalira pa ngozi imeneja. Pati kudzoza kuti ngoziyo mudali anthu ochuluka ndithu, ena aku Malawi ena aku Zimbabwe, ndipono ankakwana onse anthu 43 amene adamwalira pa ngozi imeneyi, ndipo anthu 80 ndi amene anali ma Malawians. Ndipo kamba kunena kuti pa anthu 8 amenewa munthu mmodzi thupi lake linapangidwa repatriated by the family, kapena kunena kuti banja lake ndi lomwe lidanyamula thupi lake kuchotsa ku South Africa kubweretsa kuno ku Malawi, pamene enawa ndiye kuti amadikira boma lichite madongosolo onse bwinobwino anyamulidwa azibwera. Mukudziwa kale sizophweka ndi zinthu zodula kunyamula maliro kuchoka nawo mtunda wautali ngati umene kudzafika nawonso kunoko. Ndeti pa anthu pamenepa patachotsedwa thupi limodzi la uyo amene achibale akadakwanitsa kupanga repatriate, padatsala ndiye kuti matupi 7, ndipo panopa matupi 6 ndi amene akubwera mawa amene apangidwe repatriated kudzafika pa Mwanza border post kulowa kuno ku Malawi, ndiye kuti achibale adzapezeka zonena kuti akalandire matupi aja ndikukayika m'manda mwa ulemu wake ndithudi malingaso ndi chikhalidwe chathu ifeyo Amalawi. Tsopano patsala thupi limodzi. Limodzi adabweretsa achibale 6, boma labweretsa nangano limodzi lili kuti. Thupi limene latsala ndi la mwana wang'ono, latsala ku South Africa komweko, ndipo boma lakanika kulipanga repatriate pakanali panopa chifukwa chonena kuti pakufunikira ndiye kuti achite malinga ndi malamulo a ku South Africa akuti DNA test. Kaya mwina chifukwa choti ndi mwana kaya akufuna apange zimenezo, akapanga ma DNA test awo kenakono ndi pamene thupi lija lidzipezeka zonena kuti mwina mwake likupangidwanso repatriated kuti lidzibwera kuno ku Malawi. Nkhani ngati izi zimakhala nkhani zoswetsa mitima ya amene adaluza pa ngozi imene achibale ndi osweka, ndipo mitima yathunso ngati Amalawi ndi osweka chifukwa tikukambawa ndi ma Malawians. Pali tcheni pakati pathu, pali tcheni pakati pa inu ndi ine. Timagawana china chake, umalawiwo ndomwe timagawana. Ndi zovuta zikatigwera chonchi posatengera kuti zagwera ku banja la ndani kaya nda mtundu wanji, zimakhala zagwera inu ndi ine. Nkhani zomvetsa chisoni zimenezi. Ayi tikamatere timafunika tidzingonena kuti mizimu ya achibale amenewa ipitirize kusa mu mtendere osatha, komanso Mulungu amene amadziwa kutonthoza bwino kuposa ifeyo anthu atonthoze anthu amene adakhudzidwa ndi imfa imeneyi mwa direct. Achibale kwapatsa mphamvu komanso chiyembekezo china pamene akulira achibale awo amenewa. Tuzeni maganizo anu mu comment section ngati muli nawo pa nkhani imeneyi, koma mukamatuza maganizo amenewo oseweranso kulemekeza maganizo anzathu.
chofunikira kwambiri osewera kupanga subscribe ku channel cha Malawi Trends TV. Kwa ino amene simunapange subscribe kuti nkhani zomwe tikumabweretsa panopa zizikufikani mosavuta. Akuti